Karbi Youth Forum rikang mihom pachuak lamalong amahang kapathekpon. Sonsi nijang karbeng long lakhat proxy kubli MEC constituency kuparlo Kiruni Pentebok het number 1 rikang mihom pachuak lamalong Karbi Youth Forum mate chihek pen KYF amahang kapathekpon. Iltum pini kichisik Karbi Youth Forum puisi asong do asong amahang pathek masinang tuno pini mainang jopalo asi tengaji tongdun ko tengye phan sitame nini ningan sam adom pajirlo Lapen labang so Karbi Youth Forum amahang kapathekpon along Mai Chari Pon Mongol Singh Terangpe Lapen pini bose ka chikloni phai krepli ningkan surihini raingkora drop Karbi Youth Forum amahang kapathekpon amayalong arpu pusitami chebakon Kadung beta sini lo pini bangso ini tum asong amahang kapathek lake KYF mate Karbi Youth Forum laso puthak pudamlo pulatang te ini tum bangso amay aphan asong aphan ini tum amahang pathek nang ko kathe lake ini tum Karbiang long angkang along East Puchot Kali, West Puchot Kali, Ahawar Tinalong Pusitame, Langdamlo Pulutang Te, Raki Kecho La Penseng Lo Kaprek, Akahe Noehin Kachijabang Dopi. Sonsi Central Maipu, Jonel Bay, Lapen, Dun Maipu Ajay Terang, Uthot Dun Maipu, Mongol Singh Terang, Sarman Rongpi, Kongchunbang, Longkam Singh Terang, Dun Kongchunbang, Teng Tom Ingti. Lapen dihin rimbang chesong terang Pranjal Phangcho AFS Pachetang Bangphu Birsing Hanse Lapen BD Sir Advisor Dr. Mahabishnu Tokdi Lapen Sar Singh England Lapen District along Arpu Kepekpon KYF WKA Maipu Monuch Inti Lapen VP Mukrang Sonbe Lapen Kongchun Bang Kang Tim Kruk Sarkiri Teron Assistant General Secretary Lapen labang so Karbi Youth Forum kupiapot si mahang pathekpon nang kok mapulote non Karbiang lang penang kisung dotanglo sonsi owe kimiatum kacharli dokok apita woreng kelongle lapen owe kimiatum arakia hormu kechuben kape jogdunchi aphan lapen ronggrup arlo lo kacharli atum pusitami e bengan ing ton kok titi hala hai hoi pusitami puthot kapacharli chuji aphan si ritarli ponpo lapen non Karbiang long Puan Pusar Pisar Atumpen Nangkemang Bom Wang Bom Article 244A Puthak Positami Non Owe Kimi Atumle Jesong Potpe Hang Ponpe Pulote Mokewang Jilang Aphurun Penki Sung Deji Lasi Halahaya Long Positami Kachingki Kachethan Ponji Made Kapachun Dunji Aphan Mang Pon Loputa Pachini Pon Lapen Karbiang Long Arlo Nihang Nijang Karbiang Long Arlo Positami Alamsi Development Puchot Asai ke kelele omunak hala hai along pusitami sorkar pen kaching ki chethan pon puputa pachini pon Kadung beta sini lo pini bangso ini tum asong amahang kapathek lake KYF mate Karbi Youth Forum laso puthak pudamlo pulatang te ini tum bangso amay aphan asong Aphan ini tu mahang pathek nang ko kathe lake ini tu Karbiang long angkang along East Puchot Kali West Puchot Kali Ahawar Tinalong Pusitame Langdamlo Pulutang Te Raki Kecho La Penseng Lo Kaprek Akahe Noehin Kachijabang Dopi Laso Joksi Lahai Asayang Bong Amso se Ilitu Mahawar Longri Kapik Larji Aphan Raki Kecho Ahormu Uwe Kimia Tumaphan An Sose Lokacharli Ahin Aning Kape Doji Aphan Aning Kirung Ponji Aphan Si Bangso Asonga Bangke Kang Pupon Mate Amehang Pathek Konlo Tangte Pini Bangso Mayalong Niliphan Arpunang Kepekon Lake District President Nili Pusitame Kethek Oke Kali Nili Tanon Charlie Boylang Lam Kaningje Kopine ke lep dokok Tathek Lasi Kechok che ke lele do ana bangke Ilutum Cepakeng Bonsoroy na Ilutum Jirpo Jirpia Teng Ilutum Ben Akethek Iriatum Ta Dopik Lang Bonsitame Niliphan
lam ke than pon apor nang pek pon lo pot ningak long pen choroi lo tangte ilitum ke jeng si ajai me ke teng pon ji la ke mohet pen da than lo raki ohor bu ke cho langdam lo bulo tangte ilitum nono be ke miatum duma ke mong sikhor ke cho lapen an parta kupine ganja ke mong tang ho lapen chenglok drugs lapai hui dame ili tuma oga prana phan ke mimi pin kapana hok jia son kirima tum do pi ili tum kar biang bong pusit ame ke thekere bma ke pas putum de tame do pik lo sita lahaya hin lahai kapavi de jia hin aba ardi ga chipi bon puba zoom hekla ili tum kar biang long ang long pusit ame social organizations mate social media hin ceklang o tum ta do piklo non hejong ilu tu mason kama tharak thasi jenjia tum pusi tamik lang lo kolonga hawar lang dam lo bulo tang te karbi yu eternity wasong pusi tame dolo la pen chenglok ta aprang abarim barim pusi tame kes e song karbi lo chardia song atum pusi tame dolo la tum do kok penan pauta non puta bangso akahendo son bang nang zoom elang lasi non pinia maya bangke ini tum jakong pen puke kali sita kete kere kedoan bidi sore doan kusita me am sose cepat coina lapen lahaya khendo ason ke khang thip jia phan bor ibon thuna unan ke cerap cetonang po dili namani je chok chida ta thek nangli tum kusita me lamhoi nang pitunang ji pini nang litum la KYF pu kopi farman si keseng la lagi hokpet bang KYF bang la itu non ini tu non la awareness program apa sih lagi hamil itu keseng tapi alam bang la non cetan ubrong ke lain dalam jualan lo raki hormu kirim untuk ong pergi ke Benglong nang chan ulung ang tan bila ka bang dulu kecar lagi dam pernah dulu dak lu pentak kumane son dulu idikir hormu made drugs hormu asilhai hui aphan ilitum jong sinon penjong se awareness pidunde la pen ilitum khang effective long te mugi prang ke bang bang ilitum akhai long bang isi katora la pen kisung du kong ni dua adoni si ini ilitum la so ke YF bang ke seng nang kong pini la bang so KYF kun ada dim dong seng pon ne ilitum pini dak bang ke lijang kar beng long lekang mi hom patu klam long si ilitum bang aso amang bang patek long kong kopi ke mang pen don litum la KYF ke seng lo ne akemang bang ke la ilitum social awareness apa no? Ini tumbangnya social awareness, berarti education apa tak pusat me ini tum cerok tok amai dulu nang po, lapen amu kan ini than lo drugs apa tak, lata dolo lapen non eprang kita angji ini tum kosong si ke klaim kita amni lapen non ubi ini tum dok pik lo, alang itu mun tum name isi mesen lam kacar li puno kacar li yadim isi platform dulu angji, lasala so platform apa ni isi ke seng bang ini tum la ke bayar isi platform seng lo. So platform long si alang itu man pustame non ubi mitum pustame alang itu kacali lam kaningji puno mate alang itu punya leadership ke manang tum pustame alang itu la long pen alang itu man apor dolo charli ponong po lapen eprang ki bangji society long kopisi ke mesen ning ke bang nang jima lapen society long kopisi henujak nei avoid nang jima halai hu ben kaching rai thegi phansi iltum pini so mai bangke iltum ingrum lo lapen eprang ke bangi for hu pusame ilitum arong tinlong pusame ilitum la non yutu tum hanjong si awareness bi thek long ke ilitum non eprang ke bangi meseni asai pusame ilitum thekolong po education hin pusame example asai pusame ilitum mesena ang thekolong po pusini ilitum ning thesi la so KYF bang seng ponang kapung tapi non eprang ke bang ji kopi steps yang litum deng pon ceng po non eprang ki bang step bang iltum deng pon po iltum direction hum po iltum executive pinisi mai bang ke pinisi committee seng lam po iltum executive do tu po iltum ke deng chengi bang kelalo om ben tu bom la drugs abuse apu thak bang iltum awareness program mate arong tin pupe pusame isia center long chami iltum la so program bang ke deng phan bang iltum por ipon po apan asitini school long pusame iltum awareness pidam lo lahai pen chailu nang ji la pen mimi la pen aso ahormu PC itum non uwi midum ke hinuma la pen lai huya phan ke pe than thegi phan iltum mesena dok to phan pusame ba
tekser bang pupan bilum hang si alang diman tami rara thing nu mani tham lam ke tham ke jai pan alang diman johang pan ko tham pan si diman ni te